Hnub no yog hnub thib tsib lawm, yav no yog yav tsaus ntuj na, twb yog kawg nkaus mus peb khwv khwv ib xyoos puag ncig los yom. Peb tuaj noj lub paj tsiab peb caug no ces yog no ces nyias twb mus nyias tsev ces hais tus thiab lom zem tus lawm. Cov niam cov txiv nej pab mloog saib thiab. Peb tus tij laug no nws laus laus tab sis nws pov pob lom zem kawg nkaus li thiab. Nws kuj tsis xav hais tias thaum yuav muaj 15 xyoos no tij rov qab los pov thaum ib yam li muaj 15 xyoos ua ke. Ho tus muam no nws kuj nyob deb tuaj nws kuj hais kwv txhiaj no thiab, kuj lom zem kawg nkaus li thiab. Muab lub nyiaj muab tus muam, yog hais tus muam nyiam koj. Txog tav lawm mas thov na. Koj pom paub peb hnub peb thov koj lub plhaib los. Hnub no thov tsis muaj lawm. Ok. Muab mam tev ntau ntau mas. Tsis muab mam tev koj yuav li txoj phuam nws pom puas kam. Rau qhov tias thaum kuv hais kwv txhiaj thiab kuv tham tau mus rau los nws, kuv laus li no kuv tsis tau txais ib qho khoom nyob ntawm txiv neej li ne. Txhob li koj mas, txhob hom tias lawm ho. Txhob hom tias kuv paub tias koj phem. Nws twb kam muab thaib kuv kiag. Tus hlub koj kam muab na. Kam muab lub thaib no os. Tus hlub, ib sim neej xwb muaj ib lub thaib pub rau kuv yom. Tshaj muaj koj no yom. Koj twb tsis muab rau lawv ntsia ntsoov. Rau lawv ntsia ntsoov tias Muab koj lub pov mas. Kuv pov kuv yeej kam. Muab lub koj lub no ne. Kuv lub no tsis kam rau qhov tias kuv lub no nws muaj ntau yam hauv ne. Koj lub yuav npaum nws lub na. Nws lub mas nws muaj nyiaj, kuv mas kuv kam muab kub tias. Pab koj sab me me kub los nws nyav tsis muaj. Nws laus los cia kuv mam txib xwb. Mas hais lus kuv muaj, mas muaj xwb los lub, muaj ob lub. Cas muaj ntau yam li. Yog muaj poj niam mas nws cia nws coj los. Yog li ko mas ntshe lub koj los. Ua cas kom nws muab nws txoj sia. niam tub ntawd lawv nyob ze ntawd, pom tej hnyav hnyav ntawd hos. Koj puas kam? Tsis kheev los av. Es yog kuv ua los av no, koj ho ua cas ho, koj ho ua los av no ua cas no? Pub nyiaj. Yog li ko kuv me me kuv twb tsis muaj tswv yim khwv nyiaj, tsis muaj nyiaj ua cas no? Nej puas kam pab os? Ua li ntawd. Ces no lawv tias tus twg pov pob poob av mas yuav muaj ib yam khoom dab tsi muab nuj nqis kawg no na. Tab sis mas kuj tsis tau pom kiag thiab, cia saib tus twg poob no mam ho muab na. Niam tub, ib yam tias poob lawm ces hle lauj kaub rau nws nqa xwb lauj. Yog no zoo li ntawd tiag, lawv hais kiag no ces poob lawm thiab tiag. Hnub thib plaub los thib peb ib nrab twb mus tsev tas thiab, hnub thib tsib lawm zaum no lawv pom haj yam lom zem kawg thiab lawm. Nej cov mus tsev mas nej khuv xim nkaus lawm. Ces no nkawd tham txog txoj kev hais tias saib yuav ua li cas thiab paub poob thiab na no na. Yuav cas koj yuav muab dab tsi them kuv, koj twb ua poob ne. Cov zoo them os, cov zoo them no cov tsum, koj coj mus saib thiab lauj, ua teb thaum twg ntees no coj los saib lauj. Tus hlub, teb chaws niam no nws lawv tias hais tau tau no no. Muab ib qho no mas. Tsis kam. Koj twb hais tias kom sawv daws hnov hnov lawv twb aw no ne. Kuv ntshai tsam ib chim kuv los yuav koj, koj ua koj rau kuv mas ntshai kuv. Ua li mas, muaj 120 lawm. Nws tsis muaj tsiv no, nws tsis muaj tsiv no, nws tsis muaj tsiv, nws tsis muaj tswv ne, nws tsis muaj tus hlub ne. Yog muaj tus hlub mas ua tsis tau li ntawd. Nws tsis muaj tsiv no. Tsis yog ne, muab me me mas seb koj muaj dab tsi rau kuv mas, muab koj twb tias kom them nyiaj. Tab koj tsum neb koj qhov, koj pub puas tau rau lawm, leej twg tias neb sib caum lus lawm. Es koj twb tias twb tus poob los av no ces them nyiaj mas ne. Txiv yeej yog tub tseem xub, yog no koj hais ib yam no ne, yog no ces yog koj tsis kam muab nuj ces yog no koj hais tsis tau lawv thiab. Koj hais ib zaug kuv thiab, ib zaug kuv thiab no txhob nam mloog. Peev tab nrho rau lub tshav tiag no. Koj tsis yuav, tab kuv twb yuav koj li ne. Es Kaus Loos txawm tsis pub Kaus Loos tos me kib tsab rau sim ib pliag thiab puas qib zab li. Tsis pub lawv hais li. Txog teb chaws no txawm tsis hnov qhov qib zab li los.